Amin. Patik nitu hatta di minggu ta sadarion ima naninesian patik paduahon dohor lapatanna. Patik nitu hatta, patik paduahon. Dang jadi ganaomu, jaladang jadi semanomu, manangahan na di bano gijang dohor na di banua tongaon. Rodinasa di bagasa naik na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon, manang si oloan. Dia do lapatani odo iko dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asedang jadi ibana mat soba tu sobaan manang tu gana-ganaan mangido hanguluos yani jaladang jadi oloa begu manang ulpahan ni hadatuon jaladang jadi pos roha di ugasan hahomitan. Ido sahatna ramang ido gogo mahita tu adopan ni debata lau mangulau na hobar tu patik nai ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulau na hobar tu patik mi. Amin. Tatopoti madosata di adopan itu hatta di bata martangiang mahita. Ale amanami jala di bata nami na di banua gijang. Para si rohana sumurung midahami. Upara hututu jala hutopoti hami do dosa dohot panglasan nami na godangi di jolom.
tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak hakolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabegema baga-baga ni tuhata taringot tuhasisani dosata. Isebe mangulahon akan apinili ni debatado nama mitori. Isi do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do nang mate. Alai dada holani. Nang mula mangolu do. Jala disiamu ni debatado ibana mangodio kita. Hasangapon mani debatana di gijang. Amin. Epistel dihita di Sadarion, Ima nadiene sian 5 Musa pasal 30, mamuka mai sian ayat 24, rodi ayat 20 sia. Marsika sorima hita amang inang majahasa, humulai hamima sian ayat na pa 24 ton, di ayat 20 sia, rak mahita majahasa. Songron ma hatani dibata. Pasu-pasu ni si Musa tuna 12 marga Israel. Jala taringo tu aser ninna do. Gumodang do pasu-pasu tu aser siat tuaka nasing ikon halomo niaka hanggina ibana jalani serno patna tu bagasan miak. Dangadong nanggosada tu dosa debata, ale bangsa natigor, marsyidul ibana di atas langit, mabain halua malua tuho, jala di atas miun manghujang jamujung haulonganna. Jadi marsenang sorang ma Israel maringan sasada. Saya manatap-nata do matani Jakob tutano hatu buan ni eme dohot anggur. Sianaka langina pe saya manete do nampur. Sung saya nama song ako. Koro sada bangs. Ibana do lobu-lobu na hatuan na dohot podang ni hati bolon na. Ikon mangudu tuho sogot akamusum alayanggo ikon oja kawonom patmu tu ingan nasida akan natibul ido sahatna martua do akan atumangion hatani bata jalan opiofsa. Amin. Kor inarabu.
Tahitindakon maha persetai, songon na hitandakon di dongata sa perseo di sadok pertibion, rap mahita mandok. Au persea di debata Jehovah, ido ama pargogona suatu dosan, na tumapalangi dohotano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman tubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Antondi parbadia, andorang suahubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguon ni Silatus, nama ni terpajal do ibana di hau pinar silang. Natu tubuhan toro dong ditanom, namula mangolu di hari patuluhon. Nama na itu surgo, lauhudul siamun di bata Jehovah. Amanai pergona satu dosa ni, di sima ibana, pai mula-mula sogotanoon, makumi ala nama ngolu dohon nama mate. Au persea di tondi perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatau paniala Kristen akan nabadia, doh dihasani dosa, doh dihatai nama dok, mula mangulu sogot daging ni halak naung mate, doh diangulun na soras sudah. Amin. Hurian itu hatta, nah hina holongan di bagasat Tuhan Yesus Kristus, tapamanat jala tebegi majo, wartana masa di huriatta, jalan yang pamasan di huriatta. Ia gor ni minggu ta saderon ima Septuagesima, do lapatanna 70 hari adorang so haheheon, do topik martua di bagasat Tuhani. Wartana parjolo ima taringot tu pos pelayanan jimba pos pelayanan tabanat dohot Singaraja boy mata pamanat di warta jalan mardala dodinggan jalan dihita dia keruas molotunga dong naneng mangurupi tu pembangunan pospel tabanan boy ma di pasahat marhide-hide rekening mandiri naung di warta tabi napaduahon jadwal ibadah kegiatan di mingguan boy mata pamanat napau paton katekisasi khusus manang majakon haporseon di hari Minggu tanggal 2 Februari minggu naro huriata patopahon ima majakon haporseon manang sidi khusus tu sadaruas nasida narosian gereja nasing jalanunga di patupa selelengon pembelajaran sidi dot pembinaan jadi di patupa mai di parmingguan tanggal 2 pukul 10 wita song lima pinaboto wita namang ihut ruas na martaba ya di hari Minggu sadariot tanggal 1 Februari martaba do songodo keluarga di tonga-tonga ni huriata imana parjolo keluarga Peri Stephen Siregar STH ST Nova Madalahi SP 2 danak nasida rosian gereja HKBP Parung Panjang Kabupaten Bogor Jawa Barat Resort Distrik Depok Resort Depok 2 Distrik 20 Walu alamat nasida di Jalan Trengguli nasida sektor Sada Jalan Nunga di Patadahon Nasogot di Parminggur pukul 7.30 songonima pinabetot tuita napaduahon ima keluarga Yuda Pratama Tambunan Silvi Yohana Boru Hutapea nasida dohot sadadak danak ya nasida rosian gereja HKBP Gambir Baru Resort Kisaran alamat nasida ima di Jalan Dewi Supraba 5 nomor 15 peguyangan masuk tu sektor Sada di hamu amana minanami molotung rohamu sederion jongjong mahamu patad dahod diri mulai temenang tuata mangaramoti na palimahon pertemuan pembelajaran sidi manang marguru malua sehobar tu program ni tahun 2026 huriata patupahon program persiajaran katekisasi sidi tu anak kota ima dimulai tanggal 7 Februari tahun 2025 pukul 10 itu maringana di gereja jala hobar tusian non rap dodak dana ta dohot orang tuana
jala molotung ngarong dope nasoma daftar arong dope pendaftaran sampai tanggal 3 Februari 2026 songonima pinapotohon nomor 6 pembukaan Sermon Parhalado di hari Kamis tanggal 5 Februari huriata patupahon ima songon pembukaan Sermon Parhalado sekaligus sosialisasi tuaka program daung ditopaton trabaho rina tuari alani pinangidoma marhite-hite warton sude Parhalado keluarga guru-guru sekolah minggu ketua seksi sekretaris bendahara dohot panitia natal lau pasahaton laporan pertanggungjawaban asida di pelaksanaan pesta natal daung salpu na papituhon bunga altar di jalo huriat toro bunga altar sumbangan imasian seksi perempuan sektor walu 2 hari minggu sadarion sada Februari 2026 na paduahon sian seksi perempuan sektor sia ima tu minggu tanggal 8 Februari minggu naro jala tu wakaruas nasing bolo tu ngarong naneng pasaton bunga altar boima di pasahat marhite situa sektor manang langsung tu sekretariat gereja. Na mangihut tangyang pangurupot tangyang sana karungatan marsahit manang na hurang sehat molutung dia tonga-tongata manang di keluarga ta di sektor tam molutung arung na marsahit boy ma tatanya aku di basarot tabi menang asa boy yang giat nasida hipas jalarap doti tamar saor memuji pasangapon gore de bata. Nah terakhir ulang tahun ada orang tusuti masalah keuangan laporan keuangan boy ma di pamanat wartanaung disagi di sektor tabi molotung adong na kekurangan manang na salah panulis boy ma di pasahat tu sekretariat huria soninang melalui situa sektor. Na parpudi ulang tahun Parhalado dohot huria pasahaton selamat ulang tahun hatutubu dohot parsari peon tu sude ruas na berulang tahun ima di tanggal sada satu tanggal 7 Februari hata di hatta na mamakuling hamu ima na dibuat sian pasal men 30 sada ayat 2 sono madidok tuhodo ale Jehovah au marhaposan unang tung paurak ahu saliling-lilingna saya palua maau marhite-hite hati gorammu ima sahana gajang ni umur dot hai pason sa di batama na ipasaha tuamu tu ita saluna ima warta di bagas mingguan na jalanan yang sipa masa sanggia sudi mardala dinggan tatanya koma asa sudi perdalan hobar tu lomoni rohani debata mulai atema tuhatta mangaramoti. Napapunguma amanginang peliata sada do sada besian ias ni rohata marid de mahita.
Dami di batana semurung sian roha imana mengaramoti aka hati-hati berpikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu, mari kita salut amang inang. Tapi gimana hatana di bata di bagasan Minggu sadarion ima nanina sian Matius bindu 5 ayat sada rodi ayat 12. Matius bindu 5 ayat sada rodi ayat 12. Huja masude di bagasan tongkat-tongkata. Asa dung di ida Yesus halak na setoropi nakok ma ibarat tu sadator jadi hudul madisi dungi dirapoton akasesya nama ibana dungi marsuara ma ibana mengajari nasi dan ni nama martua mana pogus todi ay di nasida do harajon banwa gijangi martua mana marsak roha asya puluh do nasida martua mana labok roha ay tiano nasida do tanoon martua mana mauas male mida hati goran ay si pabusuro do nasida martua mana asiroha ay sia-sia do nasida martua maparoha na yas ay ida nasida do debata martua ma sebayan dame ay guara do nasida anak ni debata martua mana pina buru-buru ni halak na ala ni hati goran ay di nasida do harajaun banua gijangi martua mahamu molo disahi halak hamu mana di paburu-buru mana di patu-butu beragam ni hata narwa na sotutu dopak hamu ala niau lah semaro hamuna ajala marop olop ay gudang do upamuna di banua gijangi ay sangoni do di paburu-buru aka panurirang na jumolo syak kamu imah ianggo saatna damang dainang na di bagasan gua ni Yesus Kristus arong do pelas roha di bagasan nguluta manginang
Arang dope dia mabuk tina. Dia mabuk tina manginang. Tok-tong hita di bagasan lasir roha, di bagas tikion. Bui hita mamereng aka dongata. Las roha tamanginang baju pang aka dongata. Mananggabi muring jo bui hita mamereng na. Tahe baju pang musen do bayon. Itu molo halak na porosea mana makat adong rohan tu Yesus Kristus pasti ditiki nasi dapat jupang tu akadongan na jolma pasti tor las do rohana te taheda las roh kumamer ko sadari puang baga ne puang te song di danang itu ikon song di teh harus demikianlah amang inang kita sampaikan kepada sesama kita manusia dan alani munafik teh ala gudang doa amang inang dipuji-puji alani aha asa supaya dia dianggap burjurnya teh baju pengibado ibana terdipuji iba. Kita melakukan hal yang baik, kebanyakan manusia zaman sekarang hanya untuk mencari apa yang menjadi kepentingannya pribadi, bukan malah sebaliknya, bukan malah seperti yang seharusnya sebagai orang beriman lakukan demikian kepada sesama. Nah paling borak nama nginang ditiki adong akadongan na di bagasan habut ni roha terahari dok Tuhan ni mate songon ni parang ulun na imada akan dapat dosa songon di do bah tang bercermin ibana ala pardosa ibana. Kenapa dia demikian berkata demikian pada sesama, padahal di kita pun sebenarnya pada dasarnya adalah orang-orang yang berdosa. Tetapi kita sangat sering sekali mengatakan kamu berdosa. Kita sering menghakimi sesama, padahal kita pun seharusnya mendapatkan penghakiman. Alani amang inang song do amang burak ni pergulut bagai seperti bion. Alani edo roh Tuhan Yesus Kristus mangaleon pangapulion tu hita asaboha asal margogo hita menghadapi akan masa di bagasan pergulota. Yesus Kristus datang sebagai firman Tuhan mengatakan kepada kita saat ini untuk memberikan kekuatan, untuk memberikan pendampingan, untuk memberikan atau menambahkan asal malas ni roh hita manginang na tapi di bagasan tangis. Asal margo kita manginang ketika kita di dalam situasi kondisi yang berat sekalipun. Martuama na pogosto di ID nasida do harajon na banu kijangin. Berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah karena mereka lah yang mempunyai kerajaan surga. Berbahagialah orang yang berduka cita karena mereka akan dihibur. Buasa di do kamanginang songon itu hita. Ala godang do memang secara ekonomi dan sanggup kita alai tapak itu hapa gosota gabi sijatata menjadi alat kita untuk mengambil perhatian orang lain, padahal di jero debata dan aruna pogosita kita memakai kesedihan kita untuk mengambil simpati orang lain, padahal situasi yang pelik, situasi yang sedih kita hadapi asalnya asaboha asal margo kita, karena hidup ini tidak selamanya tersenyum, karena hidup ini tidak selamanya tertawa, karena hidup ini tidak selamanya bahagia. Hidup ini saling berganti, silih berganti situasi kondisi. Maka oleh karena itu ketika kita mendapatkan situasi yang sulit, unang tor losok rohata yang manginang, kita jangan langsung mengatakan, oh dang diberi di batang ngulukku. Tidak, Tuhan selalu memperhatikan. Adong hujaha amang inang sian buku hukutip songonon didok. Ketika pekerjaanmu dinilai tidak penting dan tidak dihargai, saat itu engkau sedang belajar tentang ketulusan hati. Ketika usahamu mengalami kegagalan, saat itu engkau sedang belajar tentang kesabaran. Ketika hatimu dilukai amat dalam,
saat itu engkau sedang belajar tentang memaafkan. Ketika engkau harus mengalami kelelahan dan kekecewaan, saat itu engkau belajar tentang kesungguhan hati. Ketika engkau harus membayar, ketika engkau tidak mendapatkan apresiasi dan pujian, saat itu engkau sedang belajar tentang kerendahan hati. Ketika engkau dihianati dan disalah mengerti, saat itu engkau sedang belajar tentang kesetiaan. Ketika engkau harus mengalami ketidakadilan, saat itu engkau sedang belajar tentang penguasaan diri. Ketika engkau harus mengalami penderitaan dan kesusahan, saat itu engkau sedang belajar tentang ketabahan. Hampir sarupa amang inang dot jamitata sadarion. Bagaimana Yesus Kristus hadir untuk memberikan ketenangan martua mahamu yang mendapatkan segala sesuatu yang tidak baik datang ke dunia ini, dan yang baik sekalipun, bahwa apa yang kita hadapi tidak serta-merta itu membuat kita jatuh atau membuat hilang dari peredaran dunia ini, dari kehidupan sosial kita masing-masing. Tidak. Tetapi segala sesuatu yang kita hadapi tentang dunia ini amang inang, itu adalah alat ikon taboto amang inang parhite do isudi asal poha asa lamporosia itu tuh dibata talipat tangata martangiang mangido hagogoon Tuhan leh matu hami hagogoon asa bui hami mangadu bisudi akana masa di bagasan portibion di bagasan ngolukon, karena memang banyak amang inang kita tidak sadar bahwa sebenarnya kita lemah. Banyak daripada kita amang inang tidak sadar bahwa kita sebenarnya membutuhkan pendampingan, membutuhkan penambahan tenaga. Ala gudang artana, ala gudang hepengna, ala tibut jabatana, toridoki bana, aku orang hebat. Aku tidak butuh siapapun. Aku tidak butuh orang-orang mengasihani aku. Oh tidak. Ada kalanya kita di atas, ada kalanya kita di bawah. Mau di atas, mau di bawah, kita masih tetap membutuhkan orang-orang untuk mendampingi kita. Kenapa? Ketika kita amang inang sedang di dalam situasi yang baik, gudang doa amang inang medabuti bagasan dosa, ditiki bana digicang. Lupa daratan ketika kita mendapatkan sesuatu yang baik. Molodang margogo ita di bagodo di bata ita amang inang. Kalau kita tidak mendapatkan pendampingan dan pengukuhan daripada Tuhan, segala yang baik kita terima itu akan menjadi alat iblis untuk menjatuhkan kita, sehingga kita lupa akan siapa Tuhan itu. Alana kudang dosian hita, mereka yang mengabaikan Yesus Kristus untuk berbahagia, sebenarnya mereka lah yang tidak berbahagia. Mereka yang mengabaikan Yesus supaya mereka berbahagia, padahal mereka lah yang tidak berbahagia. Dia tu siamo doa manginang, tatu sidu songoni, hia doa manginang pengalaman atau songoni, seakan-akan untuk apa saya mengikut Kristus kalau saya mendapatkan hidup yang tidak sesuai dengan pemikiran saya. Dang mar minggu nasida, dang mar tangiang, dang dijahibana Bibel, dang diaporsibana Yesus Kristus, asaboha, asalam gudang, aka sinamot di jalibana sian, portipion, padahal tidak. Sebenarnya mereka lah sebenarnya tidak berbahagia. Mereka pikir ketika mereka meraup segala sesuatu yang ada di dunia ini, mereka bahagia. Itulah kebahagiaan sebenarnya. Toho dunia manginang, down. Mereka pikir ketika mereka menikmati hidupnya dengan menikmati perjalanan hidupnya dengan kesombongan, dengan keangkuhan, dengan meninggikan hati, ini sebuah kebahagiaan bagi dia. Tidak. Padahal itu adalah sebuah kejatuhan bagi dia. Jadi mana mahitate? Ketika kita sedang di dalam situasi yang baik, cobaan sedang di depan kita menunggu. Ketika kita sedang mendapatkan reward dari pekerjaan kita, dari perjalanan hidup kita masing-masing, kita harus sadari di depan itu, di balik itu juga cobaan sedang menunggu kita. Tetapi di balik juga amang inang molo tok tong ita martang tu di bata, Tuhan pun tetap menunggu kita
menjaga kita setiap senantiasa. Alani hata di bata di bagas tikion di pasatu hita asa lam porsia du hita bahwa Tuhan ternyata selalu hadir bersama dengan kita, menjaga kita, mengajari kita, mendampingi kita, membukakan mata hati dan mata jasmani kita untuk melihat apa yang harus saya perbuat sebagai orang yang beriman, apa yang harus saya perbuat sebagai orang yang percaya, apa yang harus saya perbuat sebagai orang yang terberkati. Satu yang harus kita perbuat adalah jangan pernah melupakan semua amanat agung yang telah Tuhan sampaikan pada kita. Jangan pernah kita lupakan. Kenapa? Ala gudang doa menginang seorang king didok, karena dia mendapatkan atau menginginkan sesuatu dari tangan-tangan dunia ini, dia lupakan Tuhan dulu sebentar. Bagaimana caranya melupakan Tuhan sebentar? Sekali melupakan Tuhan akan dia terikat sehingga dia melupakan Tuhan selama-lamanya. Karena disitulah celah yang akan dilihat oleh si iblis atau si jahat. Oh, dia sudah lengah, dia lepaskan Tuhan hanya untuk mendapatkan duniawi. Disitulah ia meraup orang-orang yang awalnya pengikut Kristus, ujung-ujungnya tidak lagi. Maka na amang inang didok di hita jamita Tuhan Yesus Kristus didolok imam martua mahamu na pagustor di martua mahamu na marsak roha, martua mana labak roha, martua mana mawa samali bida hati goran, martua mana asiroha, martua ma paroha na yes, martua masih bahendame, martua mana pina buru-buru ni halak ala hati goran, martua mahamu molrisahi hamu mana di paru buru-buru, mana di patubu-tubu ragam di hata narwa na sututu dopak kamu ala ni au. Artinya siapa yang setia kepada Tuhan, mertua mahamu, Tuhan berperang untuk mereka yang percaya senantiasa kepada Kristus. Siapa yang tetap setia kepercayaan kepada Kristus Yesus, mereka lah yang akan mendapatkan apa yang dibutuhkan. Kristus Yesus akan menjadi pelindungmu senantiasa. Jadi jangan berkecil hati, jangan nang gabe menek roh tama inang molo ahana dong di bagasan roh hati dipikir tadang sahat. Contohnya si kita sudah bergiat untuk bekerja biar naik pangkat, ternyata teman kita yang tidak begitu giat bekerja pangkatnya cepat naik. Bahasa songongnya teh kita giat bekerja untuk supaya mendapatkan rezeki yang baik, tapi ternyata kenapa kok lambat? Dia yang hanya sekedap mata, dia sudah mendapatkan apa yang kita inginkan. Banyak hal-hal duniawi yang kita butuhkan ternyata tidak sesuai dengan pikiran kita. Orang lain yang tidak memimpikan itu, ternyata mereka mendapatkan. Menek dorhata mengina mamer songoni pasti. Kita harus berkecil hati. Kenapa ya Tuhan? Kenapa ya Tuhan? Kenapa ya Tuhan? Pertanyaan itu seakan-akan kita dilupakan oleh Tuhan. Ternyata tidak. Pertanyaan kenapa ya Tuhan, sebenarnya itu membuat kita semakin berkecil hati. Seakan-akan Tuhan melupakan kita. Ternyata tidak. Tidak. Tuhan tidak pernah melupakan kita. Yang ada adalah Tuhan ingin melihat bagaimana kesungguhan hati kita untuk beriman kepada Dia sampai pada hari yang akan datang. Alai, Tuhan akan selalu menyediakan apa yang kita butuhkan amang inang. Multa buka roha mana pikirata, segala yang kita butuhkan Tuhan sediakan. Mungkin tidak lebih, mungkin tidak banyak, mungkin tidak seperti yang kita bayangkan, tetapi kita tidak pernah kelaparan. Mungkin tidak lebih, mungkin tidak banyak seperti yang kita harapkan, tetapi anak-anak kita bisa kita sekolahkan dengan baik. Mungkin kita tidak lebih mendapatkan apa yang kita pikirkan, tetapi kita menjalani hidup kita semuanya diselimuti dengan kata bahagia. Dapola mamora kita. Yang penting akayana kota hebat sudi. Itu suatu berkat
yang tidak pernah atau sedikit daripada kita menginang merasakan itu. Sedikit daripada kita menginang untuk bersyukur akan hal itu. Tetapi saat ini firman Tuhan mengatakan kepada kita diingatkan, bersyukurlah selalu. Kita boleh bernapas pun menginang, bersyukurlah. Karena ada sebuah kesempatan untuk kita melihat kebaikan dan kebahagiaan yang sebenarnya. Jadi oleh karena itu menginang, jangan kita putus asa, jangan kita mundur, jangan kita berkecil hati, tapi berbesar hatilah kita, karena Tuhan mendukung hidup kita hari demi hari ini maupun sampai di hari-hari akan datang. Amin. Martang yang maitang. Ali Tuhan di bata aman amin na barahabang sa di bono kijang puji-puji rupa sangat kami Tuhan guar bagas tikion boy kami marpungu di bagasan joromon Tuhan di bagasan las ni roha Tuhan nunggu bagi hatam na badiai di bagasan tikion ima di pasat ho Tuhami mertua di bagasan nguluon Tuhan hubutodo cocot akan namasa nasodenggan udah potong hami di bagasan nguluon alai alahatam nabadia nahubegi hami di bagas tikion gabe lamar gogo hami gabe lam huatusi hami hatam nabadia martua asabui hami mangulahon akan adenggan nanunga di pasal tutu hami marsada-sada di tikion manang di ari-ari namangihut Tuhan akadongan nami na di bagasan habot ni roha homa namanglehon hatuon tu nasida homa namanglehon pangapulion asa bui nasida manatap di bagasan hatam bui nasida madalani padalan nguluna di bagasan las ni roha alaho Tuhan na toktong mandongani si gedupari pada lenguluna Tuhan akadungan nami di bagasan pasahiton na menjalo para perawatan di rumah sakit manang di bagas nasidabe homal tutong Tuhan na mangalin mahamalumon marhiti-hiti sudi aka pangabation sino menasida perawatan najilun nasida asabui lamar gogo hipas nasida Tuhan sian parsahitona asabue nasida marlasin roha memuji pasal keperguarmu trapdot hami di bagasan joromon dodongan nami di bagasan aka kesibukan pakarejuan Tuhan dongani menasida asabue nasida mangalun tikina mangalun roha da pikirana memuji pasal keperguarmu asabui nasida marpungu do keluarga do sude akka donganna saporosyaon di bagasan joromon Tuhan hubun hami ma di bagasan tikion sude akka keluarga pino pernami iyan akon manamburu nami Tuhan dongani mi sude akka laka nasida asa sau sude akka na persita-sita rohana asa gabe anak sile ajar anak si buan dame anak nama buan akalasin roha dihami akan na tua-tua oleh Tuhan do sudi keluarga nama nangko nasida oleh Tuhan Tuhan tokin naik mardomu sirang mahami sian ingananon dongani mahami di bagasan pardalanan asabui hami marlasin roha di bagasan ari-ari nami satu ari-ari manggihut on wali Tuhan tangnya namion di bagasan guar Yesus Kristus martangnya mahami Tuhan. Amin. Tapa sama pelita mari desain buku ini nomor 720 ayat 1 dudukna.
tatangnya peleta martangnya mah ita. Ale tuan de bata amanami na di bonmo gijang. Hodo horono saluhus lelo na dinggan. Dot na salibasa na mauliutus. Fupasat hamima sian na limu tuhami pelenami tuho. Saya jolomangai gabi uap nahus di jolom. Pasu-pasu mai jara ramoti haso prasya hami peleanon. Pati bulhan harajon mu di tong-tong huriam do di portibion. Buhayan ronami marhiti tu tondim. Asalam itu dah hami godang ni selun tu hami. Asalam giri hami maruk mutuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus hanami. Amin. Ale amanami dan muagijang saya pinar badia maguarmu. Saya romah harajonmu. Saya saut malam menur hamdi bonotong ngawan songon dan benugijang. Len metu hami sadar hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami dosa nindungan amar dosa tu hami. Unang kami togin pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Mulak made bagasan dame jaloma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramati Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma wirtuho jala asi marahmidaho. Di dopakon Tuhan debata ma boina tuho jala di pasona damina tuton di munabe. Amin. Horas, selamat hari Minggu mari tasalutna. Iba
rohaki so